на слухові ефірі. дякую, що ви приєдналися з вами Ольга Ксюнс. Наш гість сьогодні Тарас Галайда, який є провідним спеціалістом громадської організації Публічний аудит. Ми беремо тему газу. Як відомо, уряд не дозволив підняти тарифи на газ, адже тоді б газ для населення міг зрости на 19%, Зараз ціна вже майже 7 тисяч. Але питання все одно залишається відкритим. Навіщо піднімали вартість газу, якщо взяти, хоча б ось цю річ. Облгази заборгували Нафтогазу приблизно 30 мільярдів гривень, а 20 мільярдів це борг держбюджету, фактично, ті субсидії, які повинна сплачувати держава. 10 мільярдів е, в Нафтогазі намагаються зараз відшукати і зрозуміти, чому облгази не платять е, газовому монополісту. Отже, будемо розбиратися в цій темі. Вона важлива, її потрібно постійно обговорювати. Пане Тарасе, Починаємо вітаю вас. Просто. Я не заплуталася з цифрами. Дійсно, тому що ви знаєте, хто скільки заборгував, що там робиться, де ці гроші осідають, хто кому не переказує. Це справді складно зрозуміти. Але дійсно, це 30 мільярдів, це облгази не заплатили Нафтогазу. Да, цифри правильні показують те, що та модель, яка на сьогоднішній день внідрена правительством по поводу ціни газу, по поводу європейських газових бірж, по яким рівняється на сьогоднішній день наш український газ. Она несовершенна, она не способна к существованию. И вот эти вот долги они являются тому подтверждением. Причем эти долги, сейчас, как мы видим, не отопительный сезон, сейчас лето. Поэтому uh -huh. сейчас, в принципе, долги быть, должны быть минимальными. Максимальний пік должен їх приходитися на топітні сезон. У нас ще не год, у нас вперед осінь, зима, зіману. Ми вже міємо огромне долги, з которыми, в принципі, ні населення, ні правительство не знає, що робити і як з ними справиться. Дивіться, в нашій студії був пан Опімах, який є виконавчим директором асоціації газовидобувних компаній, і він підтвердив: він підтвердив те, що дійсно субсидії мають виплачуватися із ренти. Рента сплачується, тобто він сказав, що грошей фактично повинно вистачати на субсидії. І тим не менш, факт є фактом. Дійсно, не пла... є борг державного бюджету за субсидіями. Чому, якщо це грошей вистачає з бюджету, вони не потрапляють тому ж нафтогазу або «Київенерго»? Тому що я ще раз говорю о тому, що модель з самого початку на НІПА. Нигде в мире нет такой ну, страны, в которой 50%, 60% населения живут на дотации государства или требуют какую-то там социальную помощь, субсидии или еще что-то. Такой процент может быть там, 10%, ну, в каких-то там неразвитых странах может быть 15% с низким уровнем дохода. Когда 50% населения самостоятельно не может оплатить те услуги, которые она потребляет, мы получаем вот этот коллапс долгов. То есть И... той части, которую государство собирает в виде налоговых отягощений с работающего населения, этой части просто не хватает для того, чтобы помочь всем тем, которые в этом нуждаются. Поэтому здесь необходимо было в первую очередь найти какой-то определенный баланс между тем уровнем дохода, который у нас на сегодня уже есть, и теми цінами, которые правительство нам устанавливает на жилищно-коммунальные услуги. Этот баланс не был найден. Мы просто взяли европейскую цену, приравнивали к ней украинский газ и получили то, что на сегодняшний день. Ну, ще ж одне пояснення, це те, що ми ж також імпортуємо газ, ми ж повністю себе не забезпечуємо. Мовляв, треба ціни урівняти, а то як же ж так різна ціна? Вот ну, здесь тоже опять-таки тут вопрос такой неоднозначный. Мы импортируем газ, да, это действительно так, но путем определённых законодательных инициатив с в законодательном поле можно было бы обеспечить полностью украинское население газом с собственной добычи. Ну, его не признают, не признают. Его не хватает. Раз. Есть и есть угу. официальные документы, есть отчётность нефтегаза, есть отчётность нашего регулятора НКРЭКП, где указано чётко, что в Украине добывается 19,5 млрд кубометров так. газа в вот. год. Потребляется населением вместе с отоплением горячей водой 7,1. Ну, в этом году там 7,2. Проблема в том, что у нас и помимо того, что 14,5 миллиард добывает Украинская есть еще 5 миллиардов, которые добывают частные компании. Частные компании правительство наше и Верховная Рада, оно их бережет и не хочет на них накладывать определенные э, обязательства по отношению к населению. То есть можно было бы частные компании обязать поставлять свой газ, который они добывают, населению по нормальной цене. То есть там просчитали бы их рентабельность, дали бы компаниям определенный уровень прибыли. І компанії поставляли б газ українцям. То не делают. компанії добувають газ український поставляє того, кому хотят, по какої держава в этот вопрос не хочет зменшуватися для того, щоб не не портити інвестиційний тому, тому що, клімат. так ще одна відповідь пана Романа. Що, наприклад, закордонні інвестори могли би приходити на цей ринок саме видобутку газу і збільшення видобутку, але вони не будуть ти, якщо вони будуть бачити, що в нас немає ринкової світової ціни. Відповідно, те, що ви говорите, що зобов'язати їх постачати населенню. Хоча знову ж таки навіщо зобов'язувати, якщо свого українського населення вистачає? Просто те скважины, как, те скважины, которые украинские, которые качаются из наших недр, они на сегодняшний день, ну, грубо говоря, не принадлежат, но находятся в долгосрочной аренде у частных компаний. Ні, ну оці, оці 19 мільярдів... Це з частними компаніями. З, з приватними. Ну, да. Приватники Укргаздобича... близько п'яти. Да. Ну, Укргаздобича 14. Тобто фактично государственної добичі там не вистачає порядка 2,5-3 мільярдів кубометрів. Якщо Укргаздобича наростить, як вона обіцяє, до 20, то в принципі українського газу державної добичі хватить і не стоїть тоді трогати частників. Поскольку зараз вот, у нас такий перехідний період, коли Укргаздобича ще не достигла того уровня добычи, который она перед собой поставила, то на этот определенный переходной период 2-3 года можно было обязать частной компании поставлять газ населению и за это дать им определенные преференции по уплате той же ренты, налогов. Mm -hmm. То есть за счет того, что они поставляют газ населению по более низкой цене, чем они продают в рынок его. Вони получають від государства определені скидки по налогообложению. Дивіться, а вже розібралися. Так, 20 мільярдів це держава заборгувала Нафтогазу, субсидії не перерахувала свої оголошені. А 10 мільярдів гривень це оці гроші чому не платять облгази Нафтогазу. Тому То що їх не отримали від населення. Це все борги людей? Ну, там навіть більше. Там 11,3 це двох людей за газ. 11,3 мільярда. Нефтегаз недополучил 10. То есть ну, 1,3 это небольшой тот процент, который остается в принципе у облгазов за то, что они этим делом занимаются. И нефтегаз предлагает ликвидировать все облгазы то есть, и предлагает, что нефтегаз будет сам поставлять напрямую. Хотя ну, напрямую это значит из укргаздобычи, а не из нефтегаза. И снова же таки... Облгаза наши на сегодняшний день является как бы такой розничной сетью. То есть нефтегаз на нас оптовик, он uh -huh. продает облгазам. Облгазы и горгазы это розничная сеть. И если ее ликвидировать, то нефтегаз просто сам физически не справится с таким количеством абонентов. Там порядка 12,5 миллионов людей потребляют газ. Не людей, а абонентов. То есть это квартир, домов. И нефтегаз он просто не в состоянии тем штатам, которые у него есть, теми ресурсами, которые у него есть, Заключить со всеми договора, обслуживать каждого абонента отдельно, вести претензионную работу, то есть там суды и тому подобное. Один, одно дело выиграть один суд стокгольмский, а другое дело судиться с двумя миллионами человек по 500, по 600, там, по 1000 гривен каждый суд. То есть, ну, у них в нет такого количества: ни юристов, ни штата для того, чтобы это делать. Ні, ну а як взагалі можна ліквідувати їх фізично? Все одно ж там повинні бути працювати люди. І хто хтось цю роботу повинен буде робити? Ну, нефтегаз, по всій відомісті хоче замкнути на себе, але при цьому тоді йому необхідно буде там в тисячу разів і раз створити нові структури свої дощі. Так, так. Да, тобто це буде те ж саме просто нефтігаз це забере на себе. А керівник вашої організації пропонує ліквідувати Нафтогаз Конечно, без так, оптовика, так. теж неможливо, як бути? Ну, есть укргоздобыча. То есть у нас нефтегаз занимается двумя вопросами: это поставка газа, ну, добыча газа через газодобывающую компанию укросдобыча и транзит. Транзитом занимается укртрансгаз, который может это делать самостоятельно без нефтегаза. Добычей газа и поставка его населения может заниматься укргосдобычей. В принципе, руководство укросдобычи еще два года назад предлагало механизмы, потому по прямым поставкам газонаселения, то есть в обход нефтегазов. Нефтегаз занимается там, своими судебными вопросами, нормативными документами, какой-то возможной отчетностью ну, до того момента, пока он не ликвидировался, а добывают и добывают газ, поставляют населению газодобыча. И... Транзитом займається Укртрансгаз. А імпортом тоді, хто буде займатися теж Укргазвидобування в нього. Ж таки... Ну, імпортом є міністерство. У нас, у нас є міністерство топлівої енергетики, ну вполне може займатися міжнародними договорами. І для цього, в принципі, нефтегаз нам особи не нужен. Угу. Ось так. Ви кардинально пропонуєте і Максим Гольдарп, який очолює публічний аудит, кардинально. Пропонуєте підійти до питання, ну, але ну, цього не відбудеться швидше за все. Е, тоді як зробити, щоб, по-перше, що робити з цими боргами? І я знаю, що ви судитеся, ви ж подали в суд з приводу того, що ціна занадто висока. Яка доля? Е, і Кучеренко нам розказував Олексій. Там е, він теж е, причетний до позову це окремий позов з приводу ціни. Яка доля вашого Они всі эти, эти судебные іски, вони всі об'єднані в один. То есть, а, у ось нас іск да, Тимошенко, там ще іск Блощука есть, і наш іск. Они, в принципі, три об'єднані в один. І на сьогоднішній день суд просто як стоїть. Були вже в как стоит. Есть, э, в году там, практически, там, ну, все документы суд изучил, назначил экспертизу цены газа, под, поскольку Кадмин, когда устанавливал цену на газ, он такую экспертизу не проводил. То есть они просто взяли. Цену на немецком газовом хабе и сказали, что такая цена будет у нас. А при этом вот суд заказал такую экспертизу. На сегодняшний день она еще не закончена. Ну и соответственно, в связи с судебной реформой полностью поменялся состав суда, поэтому сейчас суд просто заново все материалы изучает, вызывает заново все стороны. То есть, ну, судебный процесс. То который... Право, зараз, інші люди. Да, полностью весь mm -hmm. состав суда поменялся. И если mm -hmm. меняется состав суда, то судьи. Панової по починають розсматриватися. І коли есть... це відбулося? Це случилось ще в октябрі прошлого року. Так довго года... вивчається ця справа? Так. Да. Ну тобто государство з цим ділом спішить нікуди, якби как бы вони тарифів знижати не хочуть, поэтому більшого как бы, тамрвів в этом вопросі немає. Ну а тим часом Кабмін збирається завершити підготовку до монетизації субсидій до. Осені довго обговорювалося, що, можливо, люди не будуть платити за комунальні послуги, за газ, за той же, якщо монетизувати субсидії. Ось, але ось така інформація, що готується це зробити. До вересня, от я зараз процитую прем'єра, ми почали зараз збирати дані, щоб до вересня завершити цю роботу і провести монетизацію залишку, так би мовити, економії субсидій для українських громадян. Те, що люди заощадили, ми повинні видати їм. Коштами Роз'ясніть, як це має працювати, як ви це Ну, Во-первых, це не монетизація. Это то, що зараз говорить прем'єр, Это, грубо говоря, такая разовая премия в размере 500 гривен Тим і... економним гражданам, які щось то сэкономить. Это не монетизация. Монетизация это когда субсидия полностью в полном размере перечисляется человеку на карточку, и он сам дальше ей уже роз... ну, распоряжается. То есть он может несколько месяцев, к примеру, эти деньги. откладывать, сделать там себе полную там какую-то энергоэффективность в квартире, поставить там счетчики на все и после этого дальше экономить и за счет этого получать какие-то там выгоду себе. Это полная монетизация. У нас просто идет разовая, грубо говоря, выплата по 500 гривен тем людям, которые что-то сэкономили. Почему это у нас еще недавно, вот президент буквально вчера или позавчера выступал с такой речью, что субсидии должны, сама система субсидий, механизм расчета и всего остального должно стимулировать людей к экономии. То есть человек, который получает субсидию, он должен ее получать по такому механизму, что это должно его стимулировать к тому, чтобы он меньше всего потреблял, занимался энергоэффективностью. Но та модель, которая на сегодняшний день у нас есть, она не стимулирует людей к экономии. Если человек действительно Поставил себе весь учет на все, что там у него есть, утеплил квартиру и все остальное. То он за год может сэкономить порядка 25-3 тысяч гривен на квартире. И государство предлагает компенсировать максимум 500 гривен. А звідки вы взяли цифру, цю 500 гривен максимум? Это по постановлению кабинета министров, согласно, вот это, то, что они на осень планируют монетизировать. У нас монетизируется остаток в объеме. 100 кубометров газа, то есть все, что человек сэкономил, государство забирает обратно в бюджет от поставщика услуг. Единственное, что человеку остается, это компенсация за объем 100 кубометров газа. Либо там 150 киловатт электроэнергии, если человек использует электроэнергию для отопления. Централизованное отопление, обычно, там горячая вода, здесь никакой экономии нет, она вообще здесь монетизация по ней никакая не предусматривается. Поэтому если семья действительно что-то сделала для того, чтобы экономить, то экономия у нее будет гораздо больше, чем 500 гривен. Эти 500 гривен это просто для человека будет как насмешка, поскольку он гораздо больше денег вложил и потратил для того, чтобы получить какую-то реальную экономию. И кроме того, вот, люди, которые получают субсидии, у нас сейчас часто обращаются с таким вопросом, что человек оплачивал все свои обязательные платежи, все у него было в порядке, тут чего-то вдруг он получил после мая месяца платежку, в которой появился какой-то непонятный борг за централизованное отопление. То есть человек платил все свои обязательные платежи, потом произошел какой-то перерасчет, который он не может понять, как произошел, и он остался что-то должен. Это, опять-таки, небольшой такой нюанс субсидий. Есть 156-е постановление Кабинета министров, согласно которого по окончании отопительного сезона происходит сверка между поставщиком услуг и между службой социального, социальной защиты населения. Поставщик услуг предоставляет данные по каждому абоненту, сколько он фактически потребил, и социальная служба сверяет с тем, что ему начислено по субсидиям. Вот мы приходим к тому, что социальная служба в начале сезона насчитала человеку субсидию, допустим, по отоплению, исходя из того, что средняя там, стоимость квадратного метра по Киеву там, составляла там, 32-35 гривен. То есть тариф есть за метр квадратный. Человек, ставя себе счетчик, Потребляет меньше. То есть он, у него платежка за отопление за метр получается там, 20 гривен, 25 гривен. Да. То есть человек фактически экономит там, 10 гривен на метре на отопление. По результату, по окончанию отопительного сезона, поставщик услуг передает в собес данные о том, что человек платил за отопление, грубо говоря, по 20 гривен, а государство ему считало субсидию по 35. Эти 15 гривен с каждого метра за весь отопительный сезон поставщик услуг возвращает. Служба социального страхования, грубо говоря, в бюджет. А человеку до нас насчитывается... Разниця, яку він сіканом, че получається вроде би економіл, вроде би сікономив для государства енергоресурси, потрібен менше, но из-за того, що субсидії изначально ему рассчитывалась в більшому об'ємі, сейчас происходит переросю, и человек за свою же экономию економію получает долг, который он обязан оплатить. але наскільки поширена ця ситуація? Ну наскільки часті такі випадки можна звернути в зв'язку з тим, що ти последні год була масова установка счетчиків домових, потім в этот год это будет массово. А наскільки от, дійсно можна зекономити, якщо поставити? Лічильник. А люди, які живуть в приватних будинках, не в, вибачте, не в приватних, а в нових будинках, новобудовах, зокрема, вони можуть порівняти, скільки їм доводиться платити, а скільки платять люди, які живуть в будинках, яким там вже 30 років, там наприклад. Що ви зараз кажете людям? Ну, скажімо, от є багатоквартирний будинок, лічильника немає. Як зібратися, як це зробити? Можливо, взагалі КМДА повинно допомагати? Роз'ясніть по отопленню то тобто домові щочики на отоплення. Все предыдущие года в принципе ставились за счет либо местных властей, либо за счет поставщика услуг. В редких случаях жители самостоятельно. А по квартирне? Сбрасывали по квартирной только за счет людей. То угу. есть и раньше ставили газовые счетчики за счет поставщика услуг, все остальные ставились как бы за счет, за счет самого владельца квартир. На сегодняшний день газовые счетчики опять-таки уже и в квартиры бесплатно не ставят. Их ставят только бесплатно на дом. а... в квартиру ставьте, пожалуйста, себе самостоятельно за сведение. Это позиция НКРЕКП, хотя она абсолютно неправильная, и против этого есть и масса судебных решений, и митинги люди даже собирали, когда им навязывают на дом газовый счетчик. Так. В итоге получается, что там на первом этаже человек, допустим, занимается каким-то бизнесом, печет угу. пирожки на продажу и с утра угу. до вечера пользуется газом. Там на следующем этаже живет бабушка, которая там раз в месяц там, кипятит там, какую-то кастрюльку воды. Платят они одинаково, потому что у них счетчик один, потом делится весь объем на всех ну, життях. Бабушка можем в місяць стан і капітачка стати. Ну, є ж люди, которые просто там не живут. Ну, всякие могут быть нюансы. Я розумію, про що ви кажете? Каждый бізнес, платит... там, скажімо, чи магазин, чи ну це повинно дійсно розділятися. Каждый платить не за себя, а платить угу. ну, колхозрубалок. За общий угу. объем потом делится на всех. Люди, естественно, этому возмущаются, потому что ну, буквально жили. там, буквально год назад ходили по квартирам и людям предлагали бесплатно ставить счетчик в квартиру. Всі це знають, всі це бачили, поэтому зараз, коли з таким же требуванням приходить в Горгаз або облгаз, просять поставити в квартиру щучиків, а йому цьому. Дивіться, е якщо говорити безпосередньо про е загалом подивитися на ситуацію на якість газу, то нас навіть до програ на програму були дзвінки, коли люди говорили, що газ. Погано гріє в нього, очевидно, або розмішують його, або, ну, відчуваючи, що неякісний газ. Наскільки це поширено? Ну, по качеству газу основні всі жалоби, вони, чесно, немножко зв'язані з Тобто Сам газ його ніхто нічим не розмішує. То, що газ хуже горить, по всій видимості, в більшості случаев связано з тим, що компанія, яка поставляє газ, просто дає більш Тобто, давление. То есть, когда Давление выше, соответственно, газ больше варит и ну, дает у него больше теплоотдачи. Давление ниже, соответственно, еле-еле с той комфортки выходит. Все облгаза, все компании, которые, горгазы, которые поставляют газ населению, они все, в принципе, имеют документальное подтверждение того, что их газ качественный. Там, практически там, независимые комиссии их проверяют там, каждый месяц, а сами внутренние комиссии во всех этих горгазах чуть ли не ежедневно делают эти замены. Но тобто це мифы, не, не разводят разводятся. Ну, во всяком случае, сказати, документально да? любой, любой поставщик газа вам всегда может доказать, то, что газ был качественный. И Другое дело, то, что там ну, часто бывает там, оборудование само, трубы, там где-то что-то забито, где-то что-то там неправильно идет. Плюс, я говорю, может быть, там низкое давление, из-за этого и идет проблема, которая якобы низького низкого качества газ на самом деле це просто низке давлення. Зрозуміло. Міф ви, значить, розвінчали цей. Добре. Далі наскільки можна в газовій сфері побороти корупцію апріорі? От що ви скажете про це? Ви відслідковуєте громадську організацію, яким чином там зараз? Ну, корупцію побороти, її, Ну в принципі, газова сфера не відлічається нічим від інших сфер. В плані Единственное, что газовая сфера она недоступна для простых людей, то есть там обычно человеком по поучаствовать в коррупции не может. Газовая сфера это всегда как бы преригатива выс высших чиновников в государстве. Поэтому... Зараз, наскільки це присутнє чи не ну, Вы за цим? По той схемі, которую, допустим, там несколько лет назад была, когда газ списывался на предприятия, вернее, списывался на населення по дешевой цене, поставлявся предприятиям по дорозі, кто-то маржу. правительство якобы вот этой средней ценой устранило. Единой ценой, так? Да, ну, в принципе, все равно на этом рынке достаточно других схем и с тем же самым добычей, то есть там приближенные к власти компании могут получить хорошее месторождение, там, в то время как другие компании не могут его получить, получая там какие-то совсем Ні, нікудишнє місце рождення. Хоча То, з іншого mm -hmm. боку, знову ж таки про що говорив Роба Романопімах, дивна ситуація виходить. Навіть цим компаніям, навіть в цьому бізнесі, доводиться складно. Вони дуже довго мусять отримувати ті чи інші дозволи. Там він навіть порівняння таке робив, що бурити скважину, наприклад, три з половиною місяця, дозвіл отримати 15 місяців. То думаєш, хто ж потужніший чиновники, чи, чи ті, хто видобувають газ? Ну знову. Чому так? Та, тоді можна зрозуміти також, і чому не збільшується видобуток газу в Україні. В принципі, при той схемі, яка у нас зараз по газу працює, українцям, грубо говоря, має бути абсолютно все одно більше того, або менше. Поскольку ми зараз газ покупаємо по європейським ценам, то в принципе, если так посмотреть, то зачем нам истощать свои недра? этот газ лучше оставить там, для будущих поколений. Для чего нам выкачивать сейчас? Ну, есть смысл качать газ в больших объемах, если этот газ будет населению стоить дешевле. Если он по той же цене, как и в Европе, так зачем тратить свой? Давайте брать европейский рубрик газ. Ну так, а европейский российский? Ну, это да. Ну, тобто, в, план, в плані а... фінансової вигади від того, що його газу стане більше чи менше, в принципі, при той моделі, яка на сьогодні є, населення від цього абсолютно нічого не виграє. Єдине, що запасів в недрах стане менше. Ну а якщо знижувати ціну, то тоді краще, як ви кажете, видобувати. Пане Тарасе. Ну і там ще є такий закон, прийнятий, який теж вартий зараз обговорення, про комерційний облік житлово-комунальних послуг. Що цей закон нам несе предметно. Закон... Він закон. Вен уже принятый, так? Да, он принят во втором чтении. Сейчас он ожидает подписи президента. Ну, в принципе, он будет, скорее всего, подписан. Этот закон предусматривает. То есть, раньше люди могли добровольно. сброситься деньгами и поставить себе общий домовый счетчик тепла, либо там воды, либо газа, либо еще что-то. На сегодняшний день этот закон обязал людей это делать. То есть раньше было такое право, то есть по желанию, хотите жильцы, соберитесь, сбросьте с деньгами и поставьте себе счетчик. Этот закон обязал это делать. То есть поставщик услуг ставит вам счетчик на дом, после чего стоимость счетчика и стоимость услуг по его установке он разбивает на всех жильцов, все жильцы в складчину обязаны оплатить. То есть, а це дорого? скільки это для будинку. Ну, для будинка все зависит от количества квартир, которые в этом доме есть. То есть, если это дом высокий, большой, 100-200 квартир, то там, можу, там человек может уложиться там, семья там, в 500-600 гривен. Получаем то, что население постоянно за это платит. Оно за эти счетчики платила по программе с 1995 -го года, потом в 2016 году по очередной программе мы снова заплатили по эти счет, за эти счетчики. И сейчас от, по закону про комерційний облик. Ми ще раз заплатимо за ці счетчики, тільки вже. Вже офіційно по закону. Офіційно, і конкретно за счетчик, не в составі тарів. <laughs> ну, це жахливо, якщо ваші розрахунки вірні, і з сім'ї може бути 5 тисяч гривень. Це ну, залежить від того, скільки життя у квартирі. Тобто, ніхто uh -huh. з сусіднього вдома не буде збрасуватися на цей стютчик. Тобто, ну, ну, а хіба місто не зобов'язане поставити. Тобто цей закон він ліквідує будь-які зобов'язання держави там, місцевої влади ставити ці лічильники? Розрішається, тобто є государство плюс місцеві власті, вони можуть створювати свої Ну, Можуть, але якщо зобов'язаний мешканець, то ну... слухаємо ще одне запитання. алло. Алло, доброго дня. Доброго Із дня, Тамара. пані Тамаро. Я хочу запитати, а чому не поставили ціну, поставили ціну німецького хабу, там, де виключно імпортований газ, тому що ці країни не добувають газ, а не поставили, наприклад, ціну нафти, яку в Туркменістані там взагалі копійки, чи в Азербайджані, оце чергова брехня. І на рахунок лічильників я хочу сказати, що лічильників за кордоном трошки іншого порядку, тому що вони рахують по калорійності газу, тому що різний газ має калорійність, тому що він різним полум'ям, і скільки вода кипятиться, якраз залежить від калорійності газу. Це тут суцільний вихотрон. Лічильники мають бути зовсім іншого порядку. А те, що нам втюхують і по ціні і по лічильникам, це просто є банальне бажання нажитись на на, на населенні України. І ще раз запитання, чому, скажіть, будь ласка, населенню України не власний газ видобутку, не як в Туркменістані і як невезображані, а якісь невизані, не незрозумілий німецький хат. Виключно імпортний газ. Пані Дякую, Тамара, за завжди цікаві запитання. Дякую вам. Та, да, я повністю согласен з вашим слушателем. То і Україна добывает свій газ, і цей газ стоїть дешевле, ніж в Європі, тому населення, в принципі, могло б получать этот газ по более низкой цене. Почему поставили немецкий газовый хаб? Ну, по, -по, по всей видимости, правительство считает, что это является средней рыночной ценой. А скільки Такой коштує газ в Туркменистане або Азербайджане? Ну, там копейки. Там вообще для населения, они не платят за, -за, -за, за такие вещи, как газ. То есть, там... Есть определенный объем, который населению дается вообще бесплатно, а там свыше допустимого объема там человек платит ну, абсолютно, абсолютные, абсолютные копейки. Просто у нас у правительства абсолютно другой подход. То есть если исходить от того, из, того, из каких-то там чувств справедливости, что есть собственный газ, он стоит дешевле, надо дать его людям подешевле, да, то и с такой, такой позиции, конечно, вы правы. А у правительства другая позиция. Правительство считает, что... Любой товар он стоит столько, сколько за него готовы заплатить. То есть, если вам поставили 7 тысяч за газ и вам некуда деваться, вы за него платите, значит правительство считает, что все правильно оно смогло с вас содрать, грубо говоря, те деньги, которые оно с вас взяло. Конечно, Отлично, да. там по калорийности например. И вот. по калорийности, и если по горячей воде, то там меряют температуру. Не просто, как у нас, допустим, счетчик стоит на горячую воду, независимо от того, горячая она или холодная, она все равно мотает по кубам. Есть счетчики, которые замеряют температуру, есть счетчики, которые замеряют калорийность газа и, и меряют не объем его, а действительно теплоотдачу. Все это есть, но это, конечно, стоит дороже, чем, чем то, что нам сегодня предлагается и чем то, чем мы пользуемся. Ну давайте ще одне запитання послухаємо. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Це Вінниця вас турбує, пані Тамара. Скажіть, будь ласка, в останній день березня від відімкнули нам теплоподачу, але всі дні, починаючи весь квітень, травень і так далі, я чомусь за опалення плачу 100 гривень. Не тільки я, а всі в будинку. Що це значить? Тобто вам приходить це у платіжці, так, так пані Тамара? Так, 98 гривень кожного місяця, квітень, травень, червень, липень. Почему это запытание, ні, ну, В Виннице, насколько я знаю, Вінниця – це один із таких городов, помимо є у Львов, есть еще городи, там де, не просто тариф затоплення, а як називається, такий двуставковый тариф затопления. Є определенная часть постоянная, которую люди платят на протяжении всего года, и летом, и зимой, то есть, круглый год, а есть часть переменная, яку платится только в отопительный сезон. То в Виннице є підприємства, которые работают по обычному тарифу. То есть, отопление оплачивается исключительно в отопительный сезон, а есть предприятия Винницы, которые работают по двуставочному тарифу, и часть они, получается, собирают денег круглый год, а часть денег они собирают исключительно в отопительный сезон. Пане Тарасе, хвилина до завершення програми? Ну, насправді, якщо проаналізувати, то прозвучало дуже багато критики, бо справді складно погоджуватися із вартістю газу, складно спостерігати? Ну, верніше, дивно спостерігати за цією заборгованістю за субсидії. А далі ж ця тема буде розвиватися, і людям будуть говорити брати ці субсидії. Який вихід ви пропонуєте? Ну, выход на самом деле простой, то есть либо должны кардинальным образом измениться доходы людей, да, они должны соответствовать европейским. Но, к сожалению, как бы и таких перспектив я в ближайшие как бы, два года не вижу. Хотя пример обещаю, что все будут там по 500 евро получать, ну, дай бог. И, Либо если все останется каким с доходами, то необходимо тогда пересматривать расходную часть и необходимо ее все-таки сокращать. То есть, либо за счет увеличения собственной добычи, либо за счет той же самой энергоэффективности. Уменьшати розмір платежей, тобто, якщо ми можемо збільшити доходи, тоді ми повинні уменьшити розходи, щоб насіяння могло самостійно справлятися з тими услугами, які воно отримують. Так, якщо врахувати, що є не тільки газ, а є ще інші речі: да. харчування, одяг, якісь бажання придбати житло, якщо говорити про молодь і так далі. Дякую, пане Тарасе, за розмову. Будемо завершувати. Добре. Нашим гостем сьогодні був Тарас Галайда, провідний спеціаліст громадської організації публічний аудит. І це була програма на слуху. Всього доброго, до зустрічі!